Rebonzour, rebonswar bann kamarad. Mo espere zot tou korek. Mo devan de, nou kapav dir moniman, ouswa nou kapav dir pale la, e ki'nn konstrir lafin du 19e siècle, si mo pa tronp mwa. Donk, ena sa. Sa nou apel sa Grand Palais. Ok. Ek ena osi, seki enn tre bonn sans ki mo ena, parski pena boukou dimoun, se vizite Petit Palais. Sa la se Petit Palais. C'est vraiment beau, hein. C'est vraiment beau. Fer bann expozision isi sirtou, bann expozision. Par exanp, la, nou ena expozision L'âge d'or de la peinture danoise, 1801-1864. Se ziska 3 zanvie 2021. E sa la, se, ok. An fet, Covid inn boulvers tousala, hein. Tousala, se magnifik pou vini vizite, tousala, me depi Covid, vwala. Tout est bouleversé, kwa. Espere tou rant dan lord avek vaksin. Se sa. Pli devan la, be, ena osi enn landrwa tre, tre interesan, mo kapav montre zot. Ah, enn sirpriz. Ki dir, "We shall never surrender", Winston Churchill. Ah, il a une tête vraiment de... Enfin, mo lavi inpe mitize lor, enfin, mitize lor Churchill, hein. D'un côté, c'est une personne qui, voilà, qui est essentielle dans l'histoire britannique et son rôle dans la Seconde Guerre mondiale. D'accord ? Mais d'un autre côté, voilà, li ti ena bann vi osi, deza vis-à-vis De Gaulle. E parski li pa ti kontan De Gaulle, hein. Mem si De Gaulle ti al Londres an 1940, parmi zot ki konn listwar, me li ti vreman, li pa ti kontan De Gaulle ditou. Li pa ti kontan Franse boukou li, me la, me se enn moniman pou li. Vwala lasenn. Vwala lasenn. E Latour Eiffel. Ok lezami, mo les zot la, mo dir zot bye. Bonn semenn, bye.